gabi, ang lahat ay kay saya. Nagluto ang ate ng manok na tinola. Sa bahay ng kuya ay mayroong litsunan pa. Ang bawat tahanan ay handang iba't iba. Tayo nagiliw, magsalo na tayo. Meron na tayong tinapay at keso. Viva Noche Buena sa gabing ito. At bukas ay araw ng Pasko. Tayo nagiliw, magsalo na tayo. Meron na tayong tinapay at keso. Viva Noche Buena sa gabing ito. At bukas ay araw ng Pasko. Kay sigla ng gabi, ang lahat ay kay saya. Nagluto ang ate ng manok na tinola. Sa bahay ng kuya ay mayroong litsunan pa. Ang bawat tahanan ay handang iba't iba. Tayo nagiliw, magsalo na tayo. Meron na tayong tinapay at keso. Viva Noche Buena sa gabing ito. At bukas ay araw ng Pasko. Tayo nagiliw, magsalo na tayo. Meron na tayong tinapay at keso. Viva Noche Buena sa gabing ito. At bukas ay araw ng Pasko. Sigla ng gabi, ang lahat ay kay saya. Nagluto ang ate ng manok na tinola. Sa bahay ng kuya ay mayroong litsunan pa. Ang bawat tahanan may handang iba't iba. Tayo nagiliw, magsalo na tayo. Meron na tayong tinapay at keso. Viva Noche Buena sa gabing ito. At bukas ay araw ng Pasko. Tayo nagiliw, magsalo na tayo. Meron na tayong tinapay at keso. Viva Noche Buena sa gabing ito. At bukas ay araw ng Pasko. Kampana ng simbahan ay nanggigising na. At waring nagsasabi na tayo'y magsimba. Magising at magbangon, tayo'y magsilakad. At masiglang tubuhin ang ating simbahan. Ang kampana'y tuluyang nanggigising upang tayong lahat ay manalangin ang bendisyon. Kapag nakamtan na, tayo'y magkakaroon ng higit na pag-asa. Kinagis ng simbang gabi, huwag natin limutin, pagkat tayo'y may tungkulin sa pananalangin. Ang kampana ng simbahan ay nanggigising na. Tayong lahat manalangin habang nagsisimba. Ang kampana'y tuluyang nanggigising upang tayong lahat ay manalangin ang bendisyon. Kapag nakamtan na, tayo'y magkakaroon ng higit na pag-asa. Kinagis ang simbang gabi, huwag natin limutin, pagkat tayo'y may tungkulin sa pananalangin. Ang kampana ng simbahan ay nanggigising na.
at waring nagsasabi na tayo'y magsimba. Magising at magbangon, tayo'y magsilakad at masiglang tunguhin ang ating simbahan. Ang kampana'y tuluyang nang gigising upang tayong lahat ay manalangin ang bendisyon. Kapag nakanta na, tayo'y magkakaroon ng higit na pag-asa. Tayo'y magkakaroon ng higit na pag-asa. Bago sumapit ang Pasko, namimili ang mami ko ng mga pangregalo, handa sa araw ng Pasko. At itong aking daddy, gumagawa ng Christmas tree. Sasabitan ko naman ng laruan at mga candy. Sa iba't ibang kulay nitong ilaw ng Christmas tree, ito'y lalong nagniningning pagsapit ng gabi. Ang magandang Christmas tree, natutuwa ang marami, lalo na't patay sindi ang ilaw nitong Christmas tree. Bago sumapit ang Pasko, namimili ang mami ko ng mga pangregalo, handa sa araw ng Pasko. At itong aking daddy, gumagawa ng Christmas tree. Sasabitan ko naman ng laruan at mga candy. Sa iba't ibang kulay nitong ilaw ng Christmas tree, ito'y lalong nagniningning pagsapit ng gabi. Ang magandang Christmas tree, natutuwa ang marami, lalo na't patay sindi ang ilaw nitong Christmas tree. Sa iba't ibang kulay nitong ilaw ng Christmas tree, ito'y lalong nagniningning pagsapit ng gabi. Ang magandang Christmas tree, natutuwa ang marami, lalo na't patay sindi ang ilaw nitong Christmas tree. Ang ilaw nitong Christmas tree. Ang ilaw nitong Christmas tree. Bati namin Merry Christmas at bagong taong sagana. Pasko ay pangdiwang, pang-araw na dakila. Dapat tayong manatili sa buhay na mapayapa upang lumigayang tunay ang ating inang bansa. Merry Christmas, Merry Christmas, Paskong anong saya. Happy New Year, Happy New Year, bagong taong sigla. At kung kayo'y lumigaya pagdating ng Christmas, kayo'y makakaasang kami maghahala. Merry Christmas, Merry Christmas. Kararag kasakbayan ti Misa. O Diyos ko, tulungan nak tapno napasnek ti panakimisak. Ay ayate kay sus ko, iragpin mo kad daytoy walok kadagita karkararag mo. Idaton ko daytoy amisa, iti sumaganad a panggep. Umuna, agpay ti pakay daydayawam. Ayaten ken pagrukbaban da ka kumadig iti amin at tao. Ayaten ken amenda ka, may kadwa,
agpaay pagyaman ko kadigiti adu nga imbag ngim parabor mo. May katlo, agpaay apanggunod ko ti pakawan kadigiti basbasol ko. May kapat, tapno pangragpat ko ti grasya amasapol ko ken digiti sabali at tao. Apo Birhen Santa Maria, ken dakay amin nga anghel ken sa santo ti Dios. Nang runa kada kayo ang mapadayawan iti daytoy a misa. Tulungan dak tapno napasnek ti panagimisak. Amen.
amin ken kaira kunmi. Rambakan tayo pada-pada. Rambakan tayo pada-pada, panakay pas ngay ti Diyos dito'y daga, umadani tay ngat ken kwa, idir itay tanok ken gloria na, ay dimtengen ati Diyos Apo, simnek ka asina kadatayo, ti Mesiyas manipod nga to, imay nga nakipagbiag kadatayo, rambakan tayo pada-pada, panakay pas ngay ti Diyos dito'y daga, umadani tay metken kwan, idir itay tanok ken gloria na. May sarukib a paglinungan, ti kinayat na anakayanaka, ket kulong metlaeng piman, tina pinili dia pagidaan, rambakan tayo pada-pada, panakay pas ti Diyos dito'y daga, umadani tay metken kwana, idir itay tanok ken gloria na. Ni Maria Birhen ngay nana, garami meti inaramat na. Tawani dinti sa balinga adda, rambakan tayo pada-pad, panakay pas ngay ti Diyos dito'y daga, umadani tay metken kwan, idir itay tanong. May langitan pagpatulan, imbati ni Jesus dito'y abyan, hintay ngad met pampanunuter, tinapakumbabain na ay ayaten, rambakan tayo pada-pada, panakay pas ngay ti Diyos dito'y daga, umadani tay metken kwana, idir itay tanok ken gloria na. O ti langit timbun na nagnat, ragsak anak kalapunusan, Angeles ket ikan kantada, ti gloria Dios nga awan katimbeng na, rambakan tayo pada-pada, panakay pas ngay ti Dios dito'y daga, umadani tay metken kwana, idir itay tanok ken gloria na. Itinagan ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Ti umunang aldaw ti tawen ket rambak ni Apo Santa Maria ina ti Dios. May kawalo nga aldaw ti Paskwa. Sa ngalubungan ng aldaw, ti panagdawat tayo para iti kapya. May ataday, nga iti umunang aldaw, ti tawen, italagtay ti amin, iti panangaywan, kan panangibabat,
ni Maria nga ina ni Jesus a Dios ken ina tayo met. Agdawat tayo iti pamakawan ti Apo kadagiti nagbidutan ken nagkurkurangan tayo kas nasayaat nga anak. Anak ti Dios, anak ni Maria nga ina tayo, anak ti Santa nga Iglesia. Agdawat tayo iti pamakawan kadagiti nagkurkurangan tayo nga nagayat iti kalabos sa tawen, kadagdawat tayo met iti panangtarabay, kired ken bendisyon ti Apo iti panangsango tayo iti 2021. Ti panagyaman tayo kadagiti amin nga bendisyon ken suot iti 2020. Tulungan tarabayan na tayo ti Apo. Tagtultuling nga panagdalyasat iti dayti abiyag. Napnuan panagtalek iti namnama nga adalata ti Apo nga mangtartarabay kada tayo. Agkumpesarak iti Dios ama nakabalin amin ken kada kayo met kakabsat tasyak nakabasulak iti panunot sa o aramid ken liway ko. Basul ko unay isong agpakpakaasyak ken Santa Maria ngagnanay na Birhen kadagiti amin nga anghel ken sa santo ken kada kayo met kakabsat tay kakaasidak kuma iti Apo tayo a Dios. Kasyan na kami Apo pakawanem dagiti basbasol mi ketala na kam amin nga iturong iti biag ngagnanayon. Agdaydayaw agyaman tay iti Dios iti ayat ken kinaimbag na. Ikanta tayo ti Gloriana. Gloria iti Dios, ti kangatwa, ket dito'y dagakapya, kadagiti tatao ana imbag ti panagnaknakem na. Ibunan nagdaka, itanog daka pagrukbaban daka, daydayawen daka, agyaman kamken ka, gapu iti naindakla, adayag mo. Gloria iti Dios, ti kangatwa. Apo Dios na ilangitan nga ari, Dios Ama, aman nakabalin amin, ke sika Apo mi a Jesu Kristo, bugbugto nga anak ti Dios nga Apo, Cordero ti Dios ke anak ti Ama. Gloria iti Dios, ti kangatwa. Sika amang ika, kadagiti basbasul ti lubong, kaasyan na kami, sika amang ika, kadagiti basbasul ti lubong, awaten kaday to'y arararaw mi, sika si tutugaw, iti makanawan ti Ama, kaasyan na kami. Gloria iti Dios, ti kangatwa, yan tangay sisika o Apo, Jesu Kristo iti nasantuan, siksika ti Apo, siksika ti kangatwa, iti timpuyog de Espiritu Santo, iti gloria ti Dios, Ama,
Amen. Kumararag tayo. O Diyos, inted mo tigamang ti panakaisalakan ti tao, babaan tinabunga a kinabirhen ni Santa Maria. Ipaay mo kadi tamalakaman mi ti panangibabait na, iyatakyan kwa na ikari kami nga imawat iti anak mo, iso agubwayan ti biyag. Dawate mi daytoy gapo ken Jesucristo anak mo ken apo mi, iso makipagbiag ken makipagarikan ka ken iti timpuyog ti Espiritu Santo, may sa Dios itagnanayon ngawan tinggana. Ti may basa na daw ti libro dagiti numero. Imbilin ti Apo kini Moises ni bagana ken ni Aaron ken kadagiti anak na nga ramaten da dagitoy asasao ti panang bendisyon da kadagiti Israelita. Bendisyonan na kayo kumati Apo ket aywanan na kayo. Kasyan na kayo kumati Apo ket paraboran na kayo. Siksika kuma kada kayo ti Apo ket ikan na kayo itital na. Kinuna ti Apo, nung balik senda tinagan ko apang bendisyon karagiti tattaw ti Israel, bendisyonan naktu ida. Ti sao ti Apo. Kasyan na kami, O Diyos, ken bendisyonan na kami. Kasyan na kami, O Diyos, ken bendisyonan na kami. Talyawen na kami kadi, asi kakaasi. Tapno mo amuan, ti sangalubungan na pagayatam, ken ti bileg mo amang isalakan. Agragsak kuma dagiti nasyon, ken nagkantada asirarag-o, tawan idungdumam iti panangukom mo, ken idaldalan mo dagiti amin na tattao dito'y lubong. O Diyos, dayawen da ka kuma dagiti tattao, wen dayawen da ka kuma dagiti amin at tattao. Bendisyonan na tayo ti Diyos, itanok kuma dagiti tattao, iti amin asili ti lubong. Ti may basa na daw ti surat ni San Pablo kadagiti taga Galacia. Idi domteng ti tumuto pa tiyempo, imbaon ti Diyos ti mismo nga anak na. Immay akas anak tinatawan nga ina. Ket nagbiag iti babaen ti linteg dagiti Hudyo, tapno subuten na dagiti adda iti babaen ti linteg, ket agbalin tayo nga anak ti Diyos. Tapno maipakita nga anak tayo ti Diyos, imbaon ti Espiritu ti anak na kadagiti puspuso tayo. Daytoy ti Espiritu nga umawag iti Ama, Amak. Ngarud, saan kan atagabo no diket maysakan nga anak. Ket gapo tanak na ka ti Diyos, ited naken ka dagiti aming nga daken kuana, amay paay kadagiti anak na. Ti sao ti Apo. Alleluia, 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 alleluia.
Di dayaw nga awan patinggana. Alleluia, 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 alleluia. Ti Apo adda kuma kada kayo. Ti sumaganad na daw iti nasantuan nga ebanghelyo kas insurat ni San Lucas. Nagdardaras anapan dagiti agpaspastor ijay Bethlehem. Nasarakan da Maria ken Jose. Ket nakita dati ubing anakaidda iti kulluong. Ket sinarita dagiti agpaspastor timbaga ti anghel kadakwada maipapan iti ubing. Nasdaaw amin anakangeg iti impadamagda. Tinandaanan ni Maria amin dagitoy ket pinampanunot na anaimbag ida. Nagawid dagiti agpaspastor anangikan kanta kadagiti pagdaydayaw iti Dios gapo kadagiti amin anangeg ken nakita da. Tanapasamak amin kas imbaga kadakwada ti anghel. Kalpasan ti 8 aldaw dimteng ti tiyempo apan nakakugit ti ubing ket napanaganan iti Jesus. Dahito iti impanagan ken kuana ti anghel, sakbay ti panakainaw na. Ti Ebanghelyo ti Apo. Kablaaw, munaunay kada kayo amin. Iti isasangbay tayo iti 2021. Andun sa dagiti kaslamabang aran, nga dato'y napno iti suot nga 2020 nga panawan tayon at sapay ta ti baro atawan mangted iti baro nga namnama ken ragsak ken bindisyon di agsarday ti Dios ipapaina dagiti adu nga bindisyon na pagyamanan tayo iti 2020 ken ti napno iti ragsak ken namnama pasangbayan tayo ti 2021. Inalda tinawen nga ti umuna nga ramrambakan tayo ket ti rambak ni Apo Santa Maria nga ina ti Dios. Tawen baro nga tawen piesta ni Apo Santa Maria ina ti Dios may ka-53 nga sangalubungan nga aldaw ti panagkararag panagdawat ti kaasi ti Apo para iti sangalubungan akapya. Ta manipod idi dimteng dagiti narikot nga kasasaad iti panaggugubat kada tuok ken susik ken dumaduma nga san nga panagtutunos deklarati Santo Papa ti panagdawat tayo umuna nga banag tunggal umuna nga aldaw ti baro nga tawen ti panagdawat tayo iti kapya. Kitamo tayo nga mangrugi, ti bukod tayo nga bagi, bukod tayo nga biyag, bukod tayo nga pamilya, iti sisa tayo, agsaknap daytan, iti entero nga sangalubungan. Ti bukod tayo nga bagi, nga maikapya, nga umuna-unay, ken ni Apo Dios, ken iti pada tayo nga tao, pagrubwatan, ti kapya dayta. Ti umuna nga maibasa tunggal tawen maadaw iti libro dagiti numero saritaan na ti imbilin ti Apo ken ni Moises nga panang bendisyon kadagiti tattao daytoy nga panang bendisyon iti baro nga tawen ken mayataday ken uray pay iti salmo kaasyan na kami o Dios ket bendisyonan na kami. Dahito iti kanayon nga daw-dawatan tayo kini Apo Dios panang bendisyon na panang ipaina nga nasaya atlat ti pagbanagan digiti aming nga ganwat digiti aming aramid tayo ket talaga nga kang runaan na ket isilpo tayo nga isilpo dagiti
tignay, dagiti garaw, dagiti aramid ken kuana ammo tayo, adda kapya, adda pagbanaga na nga nasayaat. Dito'y surat, kadagiti taga Galacia, pasinggadan namat kada tayo, nga nagbalin tayo amin, nga anak ti Diyos, babaan ka ni Maria, babaan ka ni Apo Jesus, isut gapo na nga takderan tayo, kitaan tayo, dahito nga kasasaad tayo nga no, anak, adda kalintigan, adda karbengan, nga agtawid, ket anya kadpay, nagbalin tayo nga adopted children of God, nagbalin tayo aming anak na baba iti bunyag, isut gapo na, nga dahito nga kasasaad tayo mat iti pagyamanan tayo unay kini Apo Dios ket naikari nga agtawid tayo iti biag anay langitan ngem nasken mat nga takderan tayo taginayunan tayo iparangarang tayo ti panagbiag tayo nga anak na tay ti Dios. Padayawan tayo ni Maria nga ina ni Apo Jesus, pinili ti Dios nga nagbalin nga anak na nga ina ti anak na ni Jesus nga may kadwa nga persona ti Santo na Trinidad. Innala na ti lasag kendara na ken ni Apo Santa Maria, immanamong ni Apo Santa Maria, nagsikog babaan ti panakabalin ti Espiritu Santo. Maawagan nga anak ti Dios ti anak na. Ti panagparang ti anghel impakdar na daytoy pinasingkedan pa ni Santa Isabel si katinenggasatan kadagiti amin na babae na inggasatan ti bunga ti tiyan mo na Isus dayta anyan na pan nakapadayaw kung kunana ti may sinarungkaran ti ina ti Apo manipod pa idi 431 na ipakdaar iti konsilyo ti Efeso ken iti konsilyo ti Chalcedon nga ni Apo Santa Maria ina ti Dios. Dahito'y kapanursuro ti pamati tayo, nasken nga awaten ken aklunan tayo. Dios ni Apo Jesus, nahanang na ni Maria, ina ni Jesus, ina ti Dios ni Apo Santa Maria. Kasano tayo nga ibiyag, dahito'y nga pamati tayo. Kasano tayo nga ibiyag, dahito'y nga panursuro. Ikagumaan tayo, ti agbalin nga natarnaw, ken nadalos, kas kina po Santa Maria nga langitan nga ina tayo kan kanta tayo O Maria nalibnos ka kaya na nga sa awad nalibnos akmet kuma datay nga anak na umala tayo kuma ken kuana no pagpapatanganan ti ina adaya ina nga saan na nga tarigagayan ti pagimbagan ti anak na dayta ti tarigagay ni Apo Santa Maria kada tayo nga anak na agbanag tayo nga naimbag, agbanag tayo nga nasayaat. Ti tarigagay, ti ina, ti kaunggan na, dahi talata, ti tarigagay na. Agbanag nga naimbag, agbanag nga nasayaat, agbanag nga nasingpet, dagiti anak na, kayat na. Nga datay amin, kas anak ti Dios, kas agtawid, tinailangitan nga biyag, agkat agbalintay kuma, nga napudno iti kasasaad tayo. Tuladan tayo nga rod, dagiti kababalin na, ti ayat na, karidad, tinaydumduma nga ayat na, ti kinapakumbaba na, ngawan nga pulos ti tarigagay na nga may pakaamo, may waragawag, may sakit tayo nga, nasken nga mabigbeg, into no sang nga nabigbeg, yan na siya at nga ramid tayo, kasla na kurangan tayo, kasla na ipababa tayo, pulos, awan ti panagtarigagay na, ti aming nga kinapakumbaba na, ti kinatulnog na, yay kababalin na pa'y, nga nangimatang, nasdaaw, ni Maria, kadagiti nangeg, kanimpadamagda. Dayjay pa'y ti maysa nga nagsiat nga kababalin, ni Apo Santa Maria, ammo na ti dimngeg, dayjay manan ti nagrikot nga kababalin tayo, marigatan tayo nga dumngeg, no duma ad-ado dayjay kayat tayo nga ipeksa, ad-ado dayjay kayat tayo nga ibaga, wano na punno tayo, wano na laing tayo, tiro ka marigatan tayo nga dumngeg, ti parikot nga masansan iti uneg iti pamilya ken iti uneg ti langen-langen ken siningeg
marigatan tayo nga dumngeg. Balingan natutuleng, natitilang, mabalingan napno tayo, iti bukod tayo nga panangipagarop, nga nalaing tayo, umdasan, marigatan tayo nga dumngeg. Dahil nga tati kababalin na nga nakapinpidas, listener, dimngeg, napan, dagiti agpaspastor, napan, dagiti Bethlehem, nagipadamag da, nadamag da, naipasngayan ni Apo Jesus, Mesiyas, dimngeg, indulin na iti puso na, tinandaanan na, pinampanunot na nga naimbag, dagitoy nga imbag bagada. Tila dumang nga panangiladawan, intalimang na iti puso na, indulin na iti puso na, san nga na idulin tapno, ijaynan nga, adda nga nabatikan ko na, anyamat ti kababalintay nga dumngeg, da dumaket adda ibagbaga ti anak tayo, unaan tayon, adda ibaga tayon, marigatan tayo nga dumngeg, adda ibagbaga ti asawa tayo, san tayo nga madingeg, umununa nga adda kayat tayo, wano adda ibagbaga ti karuba tayo, nalabit, minarkaan tayo karuba tayon, ti kababalin ni Apo Santa Maria, ayat, pakumbaba, tulnog, kinatulnog, panagdengeg, ket dayjayan ti armas namat, tapno nagiburay, tapno nagmisyon, ti biag na, ti sauna, ti kababalin na, iparangarang da, ti mensahe na, may panggap kini Apo Isus nga anak na. Ure pa dagiti nakatado nga panagparang na, awan ti adu nga sao, napno, nga agbalin nga senyal kan simbolo, nga ipakpakdaar na, ikas kasabana, ni Jesus nga anak na, ti Diyos, ti ayat ken ti asi ti Diyos kada tayo, insigida nga makita tayo, ken kuana, modelo tayo, ti kababalin na, ti galad na, agmismisyon, dayjay mat tinakayaban tayo, kas Kristiyano iti limagasutan nga tawen a pagilian, datayo nga anak, datayo nga nasyon, datayo nga pagilian, kaslaman makiddaw nga automatic, tunggal Kristiyano, Katoliko, makita kumakada tayo, ti ikas kasaba tayo, itad tayo mat ni Jesus, kasla Bethlehem, pakasarakan ken ni Jesus, nagdakkel ng karit, nga datay amin, nga mamati, nga anak na tayo ti Diyos, babaan ken ni Apo Jesus, nga patsyan tayo, makita kumakada tayo. Dahil kung kuna tayo nga panagmisyon, iti unag ti pamati tayo, iti unag ti iglesia tayo, iti ruwar ti iglesia tayo, iti unag ti iglesia tayo, evangelization, agbalin tayo kumanga lawag, nagdakkel saan laeng, nga dagiti papadi, ken dagiti religyoso, amuyo, dagiti inarakop mat, dagiti papadi, ken dagiti religyoso, tunggal makakita ka ti madre, malagip mo ni Apo Isus, tunggal makakita ka ti brother, malagip mo ni Apo Isus, tunggal makakita ka ti padi, malagip mo ni Apo Isus, tunggal makapulapul ka ti Kristiyano ni Apo Isus, ti may parang agasam na ita, tunggal kitaan tayo ni Apo Santa Maria, ni Jesus ti parang na, ni Jesus nga imat na, ni Jesus nga anak na, dahito iti karkararag tayo, into no madamdamang agparintumang tayo, nga agyaman iti 2020, kan nagdawat ti kired, kan tibker, para iti 2021, dahito iti kararag tayo, imet mi kuma, adda kumakada kami ni Kristo Jesus, iti panagbiag mi, tintero nga panunot, puso, garaw, kanaramid mi, makita kuma ni Apo Jesus, adda ita, nga ladawan kada tayo, tuladan tayo, tinanang tayo, iparang tayo, tikita na, nga ladawan, kan modelo, madevelop dayta, no adda talaga nga panangimutagtag tayo nga kanayon, tatangatawan, maiparang ni San Jose, kitaan tayo ida, ti biagda, ti langan-langan da nga familia, dayta ti agbalin nga misyon tayo. Ti daytoy nga tawen, aramiden tayo nga napnuan iti kaipapanan, mang agtagtagainap tayo, agarapaap tayo, iti nasyaat nga arapaap, para iti daytoy nga tawen, mang panunot tayo, kitaan tayo, nagsayaaten, nga tagtagainupan tayo, si kabalasang,
si kabaro, nga agbyag ka nga nasayaat nga baro, nga nataknang nga baro, nga salwadam ta kararwam, salwadam ta bagim, alwadam ti panangilangan mo iti jowam. Magasam na dyan na noble dream dayta, noble dream. Salwadam, kitaam, ipaspasnag mo pa iti panagbiag mo, anak ni Maria. Anak ni Maria nga ina ni Jesus. Dayta debosyon tayo, patibkaran tayo, something good to do. Mangi project tayo, tinasiat nga ramid, nga saan nga may tantandudo, tibugod tayo nga bagi, uno saan nga mangitandudo, iti organisasyon ni Apo Diyos, tinumber 1 nga itandudo tayo, saan nga organisasyon. Mabalin, may isa nga tao nga nasken, nga ayatan kanipatag, ngam kang runaan na, umuna-unay nga persona nga ayatan tayo, the person of Jesus. Number 1 dayta. No adda na uneg nga panagayat ken langen ken singed tay ken Apo Jesus. Nasayod ken nadaras nga makisinged ken makilangen tayo iti padatay nga tao. No nalukay, no narabaw, no nalabay, narikot nga makilangen tayo iti nauneg, makisininged tayo iti no. Ti daytoy nga panawon nga ikaskasabata iti sininged, langen-langen, communion, rinanod, may sursurumat ti social distancing, masking, pog-sitting. Agasam, kaslangan talaga, kayakay, adayo ka. Kati dinto, nga tinaunag, nga ipagbagana, tatana, ununag manan, ta itibaet, dagiti distancing, dagiti masking, kadakin nayakay, adalata kuman na ununag, ngalangan ken singed ken panangilala ken panangisakit ken panagayat iti pada nga tao aglalo ta kinnayakay gabuta iyalikakatayo ti salunat iti baet dagiti kinnayakay uneg ko mga panangisakit takayakayam gabuta isakit mo maawatan tayo nga datang kinnayakay san nga kinnayakay napiatad dagundaway mo nga umadayo nga aglisi nga awan ti bibiyang na ngumkit di kayakayam gaputa ilalaem ken ipatpateg mo iyalikakam no makaalis ka no naggapo ka iti adayo no contaminated ka ay ket talaga ket may katlo pasantuan tayo ti inaldaw-aldaw a panagbiag tayo umuna tuladen tayo ni Maria nga ina tayo may kadua mangarapaap tayo, mangplano tayo, mangikedeng tayo, tinasyaat nga banag nga ramiden tayo, tida ito nga tawon. May isa nga banag nga nasayaat, ni project tayo, tao nga, may isa nga banag nga naimbag, nga ipakat tayo, may isa nga tao nga ayatan tayo, umuna-unay ni Apo Isus, ken sumarunon, dagiti nasken nga patag tayo, may katlo, pasantuan tayo, ti inaldaw-aldaw, nga panagbiag tayo, iti dito nga tawan, tunggal bigat, idaton tayo, dagiti amin nga aramid tayo, apakay daydayawan ni Apo Dios. Tunggal magkariing tayo, ti tunggal bigat, idaton tayo, daytang aldaw, panagyaman tayo, tas ibibiyag tayo latta, ngam iruknoy tayo, idatag tayo, italag tayo, kani Apo Dios, daytang aldaw, ngagpaay iti pakay daydayawan na nga nagiti aming nga maaramid tayo agpaay pakay daydayawan na ket agbanag nga kararag dayta nga panangidaton dayta nga panagbiag nga agmalmalem agbalin nga makapasanto kada tayo no idatag italeg itaklin tayo Apo daytoy nga aldaw italeg ko agbalin ko mga pakay daydayam tunggal aldaw inaldaw dawaten tayo ti panang patibker kada tayo ti Espiritu Santo, lanaan na, pulutan na, lanaan na, patalgadan na, nagiti aming inalo, umay ko mariknatay ti kanayon nga kaadana. Tanusan tayo nga marikna ngamin ti kaadana, iso da dyan, tinukuan, bukod tayo nga biyag, bukod tayo nga kaykayat, tinukuan kumpurmi, agbalaw tayo, nakayakay, adayo tayo manangkin ni Apo Dios. Ti Espiritu ti Dios, ti Espiritu Santo, dawatan tayo, tano kanayon, nga idalan na, pasantuan na, digiti aming nga ramid tayo, iti inaldaw-aldaw. Dawatan tayo dayta. May katlo,
family prayers. Agtalag tayo, iti family prayers. Ang tayo nga liwayan. Timpuyog tayo nga sa nga pamilyaan. Tiday tayo nga tawen, nga babaan, iti tayo nga COVID-19, nagado nga gundawe tayo nga aglalangan, ka nagtitipon, kas pamilya talaga, developan tayo dayta. Sang ka pamilya na pa nagkararag. Saan lang nga no da ilagip nga natay, saan lang nga no da parikot, talaga inaldawal daw. Padasan tayo manuray, talo lang Ave Maria kunak, uray di orasyon lang. Little devotions, sa nga pamilyaan nga pan nakimisa. Sa nga pamilyaan no marigatan tayo nga may makimisa, anyakad nga rod, napipiyang umawan, data live stream, data panakimisa tayo iti telebisyon, sa nga pamilyaan, yung kaslad, dati lata ko maniyay, yung awan saan lata nga, us-usto nga misa, data anta, di jelaon. Antay nga talaga nga nagkimisa ta sa bali, dati physical nga talaga nga datayo. Ang nga masukatan da jay. Nudaduman kat gaputi rason ti tao nudaduman da jay. Ang nga mabalin sa bali jay mismo nga datayo. Isu ti us-usto da jay. Marigat nga puro amin virtual. Ken, santay nga agsarday, di tayo liplipatan, tiagdawat ti pamakawan ti apo, kadagiti amin nga pagkurkurangan tayo. Kadagiti amin nga pagbidbidutan tayo. Kadgagangay meten, automatic meten, kanayon nga daw dawatan tayo ti panangsalwad na kada tayo, panangispal na tayo, kadagiti amin nga pagdaksan ti bagikan kararwa tayo. Ni Maria nga ina ti Diyos, tarabayan na tayo, iti daytoy nga sumangbay abaro atawan, ket pasantuan tayo, dawatan tayo tapno, kanayon nga nasantuan, daytoy nga baro nga tawan kada tayo. Mamatiak, iti Diyos Ama, Ama nakabalin, amin. Anamarswa, iti langit kandaga. Mamatiak met kan Jesu-Kristo, abugbugtong anak na kan apo tayo. At imao iti aramid ti Espiritu Santo. Inianak ni Santa Maria Birhen. Nagtutok iti panagturay ni Poncio Pilato. Nailansa iti krus natay ket naitanem. Imulog tayan dagiti natay. Nagungar iti may katlong aldaw. Imulit sa tilangit ket situtugaw iti makanawan ti Diyos Ama aman nakabalin amin. Agapuntot sa diyay nga may mangukom kadagiti sibibiyag ken kadagiti natay. Mamati akmet iti Espiritu Santo. Patsekmet ti Santang Iglesia Katolika. Ti panagrinanod dagiti sa Santo. Ti panakapakawan dagiti basbasol. Kadadantumat panagungar ti bagi ken biag ngagnanayon. Amen. Kakabsat babaan ti panangibabaat na Apo Santa Maria nga inatayo, umararaw tayo ti Diyos. Tapno patgan na dagiti kararag tayo. Tunggal panggap kuna tayo, Apo, tulungan na kami. Para iti sibubukel nga iglesia, tapno matulad akuma ti pagwada ni Santa Maria Aberhen, ti ina ti pagranyagan ti kinapakumbaba ken kinasingpet. Kumararag tayo. Apo, tulungan na kami. Para kadagiti mangiwanwanwan iti pagilian tayo, tapno ibabaet kuma ni Reyna ti Kapya, ida ket maparnuay da tinamay ken ragsak nga agpaay ti pagimbagan ti kaaduan. Kumararag tayo. Apo, tulungan na kami. Para kadagiti amin a marigrigat ken maidadanes, tapno iti baet ti tuok ken rigat, agtala na eddaan na tibkeri ti pammatida, kas ken ni Apo Santa Maria nga inatayo. Kumararag tayo. Apo, tulungan na kami. Para kada tayo nga adda ditoy ita, tapno mabigbig tay kuma ni Apo Santa Maria. Ti ina akamang tayo, ket babaen ti tulong na, umasidag tayo, iti dongdongwen na nga anak, kumararag tayo. Apo, tulungan na kami. Para kadagiti agbibiyag, iti saad ti kinaawan asawa, tapno maipasagipsep ti kinadalos, ken kinatepel kas ken ti Apo Santa Maria, kumararag tayo. Apo, tulungan na kami. Agnanayon kan manakabalin na Diyos, ipangagmukad dagiti araraw kan ununnoy mi. Babaan ti tulong ni Maria nga inami,
maragpad mi kumadag iti kalikagom mi ti biyag. Dawato mi reto gapo ken Kristo nga anak mo ken Apo mi. Kumararag kayo kakabsat ko, tapno na gito'y daton tayo, makaayayo iti Diyos Ama, aman nakabalin amin. O Diyos, sikat ti mangirugi kan mangitungpal iti amin na naimbag. Agragsak kami iti fiesta ni Birhen Maria ngayon na ti Diyos. Kristo ti pakairugyan, ti panakaisalakan mi. Ipay mo kadi nga agragsak kamto, iti panakaisalakan mi sa dilangit. Gapo ken Kristo nga Apo mi. Ti Apo adda kuma kada kayo. Itagayo dagita puspusuyo. Angyaman tayo iti Apo a Diyos tayo. Pudno unay amay karikat trumbeng, anong mikat pakaisalakanan mi. At kami iti amin na tiyempo kandisog, yaman kami kan kaapo, na santon nga Ama, manakabalin amin, ken nagnanay na Diyos. Iday dayaw da ka, ibunan nagdaka, itantanok da ka. Tiday ti a fiesta, ti kinaina, tinainggasatan, ketagnanay na Birhen Maria. Tay subabaan ti aramid ti Espiritu Santo, sinikog na ti bugbugtong nga anak mo. Idinto adinamat na pukaw ti sadya, ti kinabirhen na. Impas nga na itilubong ti agnanan na silaw, ani Apo mi a Hesu Kristo. Magkiranggay kam, kadagit anghel ken arkanghel, amin nabunggoy ti langit, ikantami timno ti panakaydaydayaw mo, kunami adi agsarday. Santo, Santo, Santo ti Apo, a Dios dagiti, amin aparswa, ti langit ken daga, napnuda iti pakaydaydayawa. Husana iti kangatuan, madaydayaw ti uman. Itinagan ti Apo, Husana iti kangatuan.
Pudno unay, Apo, abig ka kinasanto. Si katigubayan, ti amin na kinasanto. Dawatan mi nga ipaimo ta Espiritum, amang pasanto kadagiti adaton, tapno pagbalinam, katipay mo ida kada kami, abagi kandara, ni Apo mi ay Kristo. Isu di sakbay, ayawat na si ayat tibagina, tapno agtutuok, nangalay ti tinapay, nagyaman ken ka. Pinispisi na saninted, kadagiti disipulos na kat kinunana. Ala inyo kat mangan kay amin iti daytoy, tada ito'y tibagik, iso mayawat to amay paay kada kayo. Kastama na kalpasan, di pa ng rabida, nangalay ti kalis, nagyaman manen ken ka, sanainted kadagiti disipulos na ket kinunana. Alaan nyo ket uminom kay amin iti daytoy, tada iti kalis ti darak, dara ti baro ken agnanayan atulag. Iso may buyat to may paay kada kayo ken iti adu at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramidin nyo daytoy a pangilaglagipyo kaniya. Ti misteryo ti pamati. Tunggal iti daytoy at tinapay mangan kami. Ken iti daytoy akalis uminom kami. Iparangarang mi ti ipapatay mo. O Apo agingga iti yaay mo. Iti ngarod panangilagip mi iti papatay kan panagungar ni Kristo. Idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti panakaisalakan. Agyaman kami tamay kari kami nga dadi ti saklang mo ket agserbi kami ken ka. Dawaten mi Apo tada ka mamakiranod iti bagikan dara ni Kristo. Pagkaykaysa nakamkuma ti Espiritu Santo. Laglagi pa maapo ti Iglesiam iti sangalubungan, parerayam tayat na nadyusan. Laglagi pam ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlong Obispo mi kanamin na papadi. Laglagi pam amin apimusayan, awatam iday ti sidong mo pakitaan dagyan ka. Hipay mo matakaasim kada kami, maikari kami kumaamin iti biag ngagnanayon. Kung makiranod kami kanang gasatan, a Birhen Maria ngay na ti Diyos, kanagasat nga Jose nga esposo na, kadagiti nagasat nga apostol kan sa santo, ang nakapudno ang nagserbikan ka, makikadkadwa kam tukadmet kadakwada, amangitan tanok kan mangidaydayaw ken ka, gapu ken Jesucristo nga anak mo. Gapu ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken itisidong ni Kristo, iritimpuyog ti Espiritu Santo, iruknoy mikan ka man nakabaling nga ma, kami nadayaw ken gloria iti agnanayan ngawan tinggana. Kas may sa familia awagan tayo ti Dios kas sinsuro ni Apo Jesus. Amami nga adat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumati pagaryam, matungpal kumatinakam mo, diti daga akas sa dilangit. Idam kadakam tel daw itoy ti kanen mi ti patinayan ngal daw. Pagkawanam dagiti utang mi, akasmet pamakawan mi. Ti utang dagiti mautang kada kami. Di na kambaybayan nga manugod iti sulisog. Isalakan na kamkat iti dakes. Isalakan na kami Apo iti amin na pagdaksan. Iddaman si ayat, takapyam kada kami. Mabahan ti tulong taasim. Mailisi kam kumay iti basol. Kat may kanawa kam iti amin ariribok. Kabayatan nga rurayan mi, tinamnamaan mi ang kinagasat. Tiyain ni Jesucristo ang nangisalakan kada kami. Apo Jesus kinanam kadagiti apostoles, kapya ti ibatik kada kayo. Kapya nga gapukan niyak ti ited ko kada kayo. Sana digiti basol miti kitam no digiti pamati ti Iglesiam. Kirikas mayan nurut iti pagayatam, ipaimo asi-asi, ti kapyakan panagkaykaysa, sikang agbiag kanagari, tagnan ngawan, tinggana. Ti kapya ti Apo kan kanayan kumangadda kada kayo. Ipayo ti kablao ti kapya iti maysa ken maysa. Kapya, kapya, kapya.
Kordero ti Dios, amang ikat, karagiti basbasol ti lubong, kasyan na kami. Kordero ti Dios, amang ikat, karagiti basbasol ti lubong, kasyan na kami. Kordero ti Dios, amang ikat, karagiti basbasol ti lubong, itdam kadakam. Kakabsat ko adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Dios, amang ikat, karagiti basbasol ti lubong, nagasa ti anayaban, iti padayana. Apo, diak may kari, o may kakaniyak, gamiti may salaas saom, mapaimbag ton, tuy kararwa. Kumararag tayo. Apo, inawat mi si ayat, dagiti nailangitan na sakramentom. Ipaay mo kadi, ta iparagpat da, ti agnanan na biyag kada kami, ngagragsak iti panangrambak mi, kanainggasata na Birhen Maria ngay na, ti anak mo, kaninamot ti Iglesyam, gabuken Kristong anak mo, kan Apo mi. Nagiti mismisa into no alas 10, ti rabii, panagadurar, panagyaman iti 2020, panangpasangbay iti 2021. Iti alas 11, misa. Into no bigat, 5:30, 7:30, 9:30, kan alas 6 ti sardam. Para kadagitihan na masangon to no bigatan. Ibagayo kadagiti kamkamang ti familiayo nga nagpatag nga irubot tayo, ti baro atawan, iti panakimisa tayo. Masansan ngamin nga maimpatsun sa dagiti tattao, iti uno, manmano, ti makimisa, nabsug da aminan nga bagayo ta mayat no, nahisyat unay no makimisa da. Ti Apo adda kuma kada kayo, magtamad kayo iti pamindisyon ti Apo. Pabaknangan na kay kumati Diyos, babaan ti pamindisyon na. Iso aga po ti kaasi na, kinayat na may salakan ti tao,
babaan ti panagpasngay ni nainggasatan a Birhen Maria. Mariknayo kumay ti amin na tiyempo kan diso, ti panalaknib ni Birhen Maria, tagabukan kwa na maipay kadatay ni Jesus, agubuhayan ti biyag. Imay kay asisingpet, tapno rambakan tayo dati a fiesta, sa patayawi yu dagiti parabor ti na santo naragsak, kan dagiti nailangitan agungguna. Ti pamindisyon ti manakabali na Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo bumaba, katagbati kuma, ngagnanayon kada kayo. Dalpasan ti misain kayo, itayat ken kapya ti Apo. Apo caridad, taklina, Kararag ken Apo Santo Kristo. Pagtuyak o naimbag ken nasamit unay a Jesus ko. Kasi papakurang nga krukbab itinadyusan asaklang mo. Ket dawatek ken ka si papasnek iti kaunggan ti kararwak. Ngay maldit mo iti nakem ko, tinabiyag a panakarik na, iti pamati, iti nanama, ken itayat. Ket ikam ti pusok iti napaypayso pa nagbabawi kadag iti basbasol ko. Ken tinalagdaw unay panangisikat ko. Adyak to sunsunotanen ida. Ket siyak iti nasnek a panagununoy. Ken nasayam a panagladladingit ti kararwak. Pampanunutek iti pusok. Ket umatektekak iti pakinakem ko. Dagiti lima sugsugat mo. Ket laglagipek ti sinauni Profeta David may papanken ka. Unimbag a Jesus ko. Sinalpot da dagiti imak ken saksakak, binilang da dagiti sa amin at tultulang ko. Kararag ken Apo Jesus. Apo Jesus, agyaman kam ken ka, gapu iti daytoy na santuan a sakripisyo, ken nailangitan a padaya, nga impay mo kada kami. Indaton mo tabagim ti Ama, tapno may salakan kami. Timet Ama, inted na ka kada kami. Tapno si ka ti taraon ti kakakwami, kabayatan ti panaglalyas at mi dito'y daga. Agyaman kam ken ka o Jesus, ken kastamet ken ka o nailangitan nga Ama. Apo Jesus, nagbalin ka tao, kitin sakripisyong tabiyag mo tapno, nagbalinin na kami nga anak ti Diyos. Dayaw ti may paaiken ka o Kristo Jesus. Apo Jesus, sika ti agnanayon amang ibabait kada kami. Agtugaw ka iti makanawan ti Ama, kay tituloy mo iti mangidawdawat kada kami, ken mangidaton itabagim gapo kada kami. O Jesus, sika akangatuan na padimi, awatem ka ti araraw mi ket pasantuen na kami. Apo Jesus, babayan ti Espiritu Santo, magtaeng kada kami.
Ituloy mo ti panangisofam kada kami, ti dalan ti panakaisala. O Jesus, sika maestro mi, tulungan na kam ka dadungeg si papasnek iti saom, ken ti paypay sumi kuma atong palen. Apo Jesus, babaen ti Iglesiam, ken babaen ti Espiritu Santo, magteng kada kami. Itultuloy mo ti panangidalan mo kada kami, amapan ti ay nalangitan abalay mi. Jesus, sika nga ari mi, tulungan na kam kadi as sumurot ken ka iti dalan nga nagturong iti Ama. Apo Jesus, kinunam, ramitin nyo daytoy apangilaglagip yu kanyak, tunggal ranbakan mi ti Sagrada Eucharistia, iwaragawag mi ti pamati, hayat ken namnama mi ken ka. Ipablak mi ti papatay mo, O Kristo, agragu kami ti panagungar mo, segsegaan mi ti ay mo. Apo Jesus, ti sakripisyong iso ti ubog ti amin na may paay kada kami. O Jesus, tulungan na kam kuma mangigod iti basol, kinagbiag kas na singpet a Kristiyano. Madaydayo kumaan ni Apo tayo, Yesu Kristo. Ita kinitag na nayon. Amen.